Taulandirani pano pa Malawi News 24/7 pantikupatsirani ripoti yomwe atulusa ma commissioner omwe anasankhidwa ndi a president kuti akapange kafukufuku paja ripoti ili mchizungu ndi ife tikupatsani satani wa ripoti ili muchiyankhulo chanu. Amonesa anthu ena mwina nkumadabwa kuti chifukwa chani ngati mukukumbukira Sylvester Namiwa anatula pansi udindo wawo chifukwa iwo ananena kuti iwo akukana zoti kanemayi kafukufuku amene azionesedwa pa TV ndi zinthu zonse zinayankhulidwa, ndipo mayankhulidwe awo commissioner Monista Patrick anati inagwirizana kuti kafukufuku wawo asaonesedwe pa kanema chifukwa izi zikasokoneza kaperekedwe ka umboni. Iwo ati kafukufuku akamaonesedwa pa kanema mboni zina bwezi zitachita mantha zomwe zikanapereka kuti umboni ochuluka usaonesedwe. Ndipo iwo atinso ena oonera akuyankhula kususana ndi umboni wina zomwe zikanayika opereka umboniwo pa chiopsezo. Pa zifukwa izi iwo ati komiti yawo sinagwirizane ndi nkhani yoti kafukufuku amene azioneka pa TV. Pamenepo ndiye kuti nchifukwa chake kanemayo kafukufuku amene samaonesedwa pa TV. Mwina anthu ena nkumadabwa kuti chifukwa chani Anamiwa anatula pansi udindo wawo machinali chifukwa chimene chichi. Kuti sizikanakhala bwino kuti kanemayo azioneka pa TV chifukwa anthu ambiri akanakhalabe ndi mafunso kuti nanga zikukhala bwanji. Panopa ndi tikupatsani maumboni onse amene anthu ena apereka monga MDF, Malawi Defense Force akuchipatala komanso akubanja komanso makomishonala ndi ena onse amene amagwira ntchito ku airport mene zinalili umeneku tikupatsirani panopa maumboni awo kuti maumboniwo amayankhula kuti chani. Tikupitira ndi nkhani ndipo tiso ndi mafunso ambirimbiri anthu pa nkhani yoti kodi zinakhala bwanji kuti ndege muja Chimwendo Banda asapite nawo. Ndi Akolini Zamba anayankhulaponso nkhani imene iwo anati president anasankha Chimwendo Banda pomwe vice president Saulos Chilima sanali kuti ali ku Malawi, anali kunja paja. Mukumbukira munthuyu anangochoka kunja kumaiko akunja kusangopitirira kumaliro. Ndiye kuti president analibe emina iliyonse yoti Saulos Chilima angazapezeke kuti nayese wapita kumaliro. Akolini Zamba anatero, ndipo mwina mwake powerenga tingorere kuti Akolini Zamba ati anauza commission kuti poyamba Richard Chimwendo Banda ndi omwe anasankhidwa kuti akayimire boma kumaliro alafu Kasambala, koma ati kenako Azamba analandira uthenga kuchoka ku ofesi ya Malemu Saulos Chilima kunena kuti Chilima akonza kuti apita kumaliro ndipo akwera ndege. Azamba ati anauza commissioner kuti kenako anawajosa Chimwendo Banda pa mndandanda wa anthu opita kumaliro kwa alafu Kasambala. Then imene zinalili anthu ambiri munali ndi mafunso kuti kodi zinakhala bwanji kuti amuchose Chimwendo Banda pa mndandanda opita kumaliro kwa mayiwowa kuti president anapereka munthu kuti akayimirire. Ndipo Saulos Chilima atafika kuchoka kunja anapanga report yekha kuti ine ndi amene ntalani ndinyamuke ntapite. Chifukwa chake Chimwendo Banda kasitukuziwa kuti zinakhala bwanji kuti mpaka iwo ayankhule mawu oti ndege yazaza, situkuziwa. Koma report imene yakuti anangowachosa chifukwa choti mwini wake anali atabwera. Ndimene zili zikukhalira guys. Ndipo ogwira ntchito pa bwalo la ndege la international anauza commissioner oyendesa ndege sanafunse kuti nyengo ili bwanji asananyamuke ngati momwe zimayenera kukhalira. Ati atanyamuka kale ogwira ntchito pa bwaloli anauza oyendesa ndegeyo kuzera pa wireless kuti nyengo sili bwino. Ndipo nkhani iyi mukayitenga kuti mina mwake muimvesese ndi nkhani yopereka mafunso kwa aliyense akhalabe ndi mafunso ambirimbiri. Chifukwa poyamba ananena zoti anthu asamalumikizana
tukuziwa tonse kuti kulumikizana ngati kunali kulumikizana konde kuti amalumikizana pa black box, koma tikayimvesesa nkhani iyi o report yoyamba kuti munalibe black box, nde ife sitingayike kena kalikonse koma tingoyimvera report ile kuti kodi report iyi kuti bwanji. Ndipo kafukufuku waonesa kuti ndege itanyamuka lamya za m'manja za anthu ena omwe anali mndegeyi zimagwira ntchito pogwisa ntchito matawa omwe anali pafupi komanso chifukwa simauluka kupita patali. Mlonda yemwe ankalondera tawa ya TAM pasikuli ndi mboni zina ati anauza commissioner kuti kunali mphepo yoyipa kwambiri pasikuli yomwe inabweresa chifunga komanso kuzizira kwambiri. Mkayiona ripoti iyi tikapitiriza kusogolo kumuiona ripoti iyi kuyankhula kuti anthuwa anamwalira ali ndege momwemo asanafike pasi, ndi ndege nthawi yomwe imagwa akuti ndege pomwe imagwa akuti ayi anthu osanali atamwalira kale, ndi zomwe zikutanthauza kuti mkayiona ripoti yakuti anthu anafera mmalere. Kufera mmalere ndi zikutanthauza kuti akufuna titanthauze kuti chifukwa choti kumazizira kwambiri ndi anthu ndi omwe anafa mwina ngati mwina mwake ndi mphepo ochina chake chinachitika ndegemo sitikudziwa, koma kuti panalibe magazini aliwonse, panalibe kaya chanchani, ndi sitikudziwa kuti nkhani yake inali bwanji. Ndipo palinso mboni zina zinachokera ku Mzuzu akuti pabwalo la ndege la Mzuzu pena panali nyengo yovuta kwambiri, ndipo simasintha kuyambira mmamawa mpaka bwaloli umboni watisimikizira ndi anthu angapa. Okay, zinthu zote ndimene zilili, koma mutayifufuza nkhani kuyankhulanso kuti ndege iyi inanyamuka pa Mzuzu pomwepo ndi oyendesa yemweyo anayiona nyengoyo, anayiona nthawi kuti ili bwanji ku Mzuzuko, koma sikuti ifeyo ndife neaka kafukufuku ndi amene wapangidwa kale, ife ni wongopanga ma comment sitikudziwa china chilichonse. Ndipo madiseso ati kafukufuku wapeza kuti ntchito yosaka ndege iyi sinayende bwino. 15 minutes past 12 masana mkulu wa asilikali anakaziwisa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ndege yasowa ndipo sikupezeka achakwera ati kenaka anasankha anthu oti akapereke uthengawo kwa Maimere Chilima ndipo analepheresa ulendo wawo wa Bahamas, ndipo anayitanisa mkumano wa zizi ndi nduna ya koma nkhani yake kumene kuja kunakapezeka anthu asilikali kayangati. Report athu sitikudziwa kuti kupita kuti. Mlembe wa mofesi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino ati analemba Chilima uthenga mawa wa pa 10 June owauza kuti abwerere nyengo sili bwino, koma uthengawo sunafike. Awini Nyondo ati anauzanso komiti iyi kuti alandire uthenga kuchoka kwa Chisomo Chimangeni ma 10 past 10 am or too much kuti chifunga chambiri. Koma ano tikapita pa mene president wathu anatiuzira ngati tili nawo ma video tikuponyerani ma video wa president anayankhula kuti tayimbira foni kuti nyengo nthawi sili bwino ku Mzuzu ndi abwerere, ndipo bwererapo pamene zinatani. Ndiye sitikudziwa kuti mauthengawo amayankhula bwanji zinthu asanafufuze kaya sizimawa chifukwa ndi nkhani yopweteka mwina poti sanali azibale yawo mwina. Ndiye sitikudziwa malingana ndi kafukufuku ntchito yosaka ndege inkachitika muchimbulimbuli chifukwa anthu osaka anakhamukira komwe munthu wina ananena kuti anaonako ndege ikuluka pansi kwambiri. Ati uthenga wina unabwera ndegeyo inadusa pa sukulu ina yapafupi ndipo inakaomba mtengo. Uthenga wina unati unali wesi ndegeyo imauluka pansi kwambiri ndipo inakaomba mugolo kapena kuti inakaombaso mphiri, koma zonsezo sitikudziwa.
ndipo amayi Chilimanso nawonso anazaperekeranso umboni wawo akuti mayi Chilima anauza kumishoni kuti Chilima nthawi zonse amalankhula za momwe ankayendera, koma ulendo uwu anangolankhulana akunyamuka fika nawonso anali akupanga zawo za maphunziro ndesanayankhulanenso anangochoka kumeneko nawonso ndikuyamba kumaonera TV osaziwa pamene uthenga uli umawapeza. Ndithu guys, ndimene zikukhalira pa ripoti yomwe yayankhulidwa dzulo. Atikafukufuku ati mndegemu mnapezeka lamya zisanu ndi imodzi za makono smartphone, komanso lamya ina imodzi ndalama yokwana 1.8 million ndi ndalama ina yopyola 69,000 zimenezo sitikhuze. Yeah guys, ngani yake ndi imene ikukhalira. Ndi report yake ndi chinthu chosamveseseka, koma guys tikuyenera kumvesesa. Ndipo pankhaniso ya matupi pomwepo akuti matupi ena akuti anapita nawo ku chipatala, koma matupi anali atagwiridwa kale, matupi atasambisidwa ndi sakuziwika kuti amene anawapasa responsibility akuti anthu akacha awasambise anali ndani. Akuti so iwonso sakuziwa a commission of inquiry lewo ndi situziwa kuti amene anapita kumeneko kumakasambisa anthu enawo anali ndani. Iwonso akutiso nkhani yonse akutiso ponyamuka Chilimapo ananyamula ndalama zokwana 5 million, koma ndalamayo inakonzedwa kuti ikaperekedwe ngati chipepeso kubanja la Lafu Kasambala, koma akuti ndalamayo sikuziwika kuti inayenda bwanji. Ndi pali zinthu ziwirinso zoti anthu tifunsane mafunso, pali zinthu ziwiri zoti tifuna mayankho za simple. Kodi ndalama inayenda bwanji fo akuti munapezeka 1.something million, koma ndalama akuti yomwe inanyamulidwa ndi 5 million, koma akuti matupi anasambisidwa munthu anthu asanatumidwe kuti mukuziwa kuti pakachitika imfa olo nthawi imene ngati tikukumbukira ife amene tinaliko ifa ya Bingu inali ifa yoti ikachitika simungapitepo ndi chani kumakajambula ngati imene zinachitikira amene. Ndi sitikuziwa kuti anali ndani amene anatumidwa kuti akapange zimenezozo ifo chani matupi awo anali atasambisidwa. Ayo nako kafukufuku watu wapenzanso kuti anthu ayenera anafa asanafike pasi. Ndio mankhula kuti analibe magazini aliwonse, koma anthu anapezeka kuti atamwalira. Ndipo akuti tsopano patha maola 3 hours 3 hours report chambirere kuphera. Okay. To guys, ndimene zinakhalira, ndimene china chilichonse chinayendera. Inagwa kungoyankhula kuti ayi banja awa anapasidwa ma 1 million ose mabanja ose ngati chipepeso, koma ndalama yonse ngapindule kanthu. Nde osayiwala kupanga subscribe, like komanso share guys, kuti nkhani zisamakuphonyeni chikoma.